report ni Idol Spider Rodas. Piolo, Pascual, Small Laude, Donita knows, Mac and Lassy, Nakipagkaykaysa. Di Pamaskong Handog 2025, ti BDO Ken SM City Lawag. At ito'y man ti report. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Spider, please come in. Insayang ka ti BDO Unibank kadwa na ti SM City Lawag ti Pamaskong Handog 2025 ini Disyembre 13 jay SM City Lawag ti pasama ket mangrambak kaditi overseas Filipino workers ken pamilyada gapo ti sakripisyo ken contribution da para iti pamilyada iti Pilipinas. Nagpasken ti BDO para kaditi adu nga overseas Filipino families babaen iti aktibidades, promos, raffles ken ragragsak. Iti malem bimisita med dagiti lokal celebrity akas na Piolo, Pascual, Small Laude, Donita ken MC and Lassy ang nangipaay tiragsak ken inspirasyon kadigiti imay. Impalawag ti BDO nga panggep ti BDO pay nga isuket babaling nga aramatin digiti overseas Filipino tapno na lakat ti ipatulog ti kwarta para kadigiti pamilyada. Halos malaking chunk din ng BDO paid users ay mga overseas kabayan. So lahat yan mga kabayan savings account. And of course, it's not only for them, it's for your children, grandchildren, sa kamag-anak, payroll. Yun yung mga different customers dito. May payroll, may debit card, may credit card, may OFW. Impanamnama ti BDO ken SM nga itultuloy da ti panagsuporta kaditi programa amang tulong kaditi OF ken pamilyada iti intero a pagilyan. Para ti IFM News, Radyoman Spider Rodas, Tatak RMN.